Kidam tang arko ni pioneer cap arni upper deopani hawar Chandra India rong along raratum checkpen kosona bidi pensi ali ka chapalong pon thekjima bangso phuthak mai padupon bangso mai along keong dung raratum chetong dunrinti Holistic Life Transforming and Empowering Community Matiti Hekpen HLTEC NGO pen kachepatir pipon bangso mai along jasimet hem mi hip along me ke thorpen mi hi ke pajum pon jia phan pen danglok check a product pen apar aka prek ale ka chapalong pon ang jia phuthak rat pen chethan chimuna sai padupon Bangso along check along pen ko puson pensi carbon credit upon project ke deng jima bangso puthaksi jasime chingki chethan ponlo Bangso mai along Indora Hawar Infinite Solution a senior manager Sachin Anpat pen ke than pona tengke check pen mate elitum arniwang ka che thorber ami hi balong bangke thengta churchet la pen ami hi setami do la si bangso pen a jok me thang ok pran pen danglok thengpi thengprang aphan setami mimi la si bangso pen ke jok jia phan theng ke choki jum la pen mi hi ka bede jia phan si nilitum a NGO pen sideng ponoposi than pon आनंद फ्रॉम इन्फिनिट सॉल्यूशन तो हम ये प्रोजेक्ट लेके आए जिसमें आपके कुक स्टोव्स है जो मिट्टी का बना चूल्हा हुआ रहता है उसके कारण धुआं बहुत होता है महिलाएं जो साथ में काम करती हैं उनको बहुत सारी परेशानियां आती हैं धुएं के कारण बच्चे जो छोटे रहते हैं वो भी एक जो प्रॉब्लम झेलते हैं लंग्स में डायरेक्ट धुआं जाने के कारण खांसी होना आंखें जलना तो ये सारी प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए हम एक इम्प्रूव्ड कुक स्टोव लेके आए हैं जो कि खुद स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है जिसकी लाइफ रहती है अच्छी ये लकड़ी तो साथ ही साथ कम काटता है साथ ही धुआं कम करता है Halapu HLTEC NGO pen angka chetong dun sort kiri terang pen ke than pona tengke ini tumalong check pen ki ongdung ke lang meme son among selam pon long lasi laso check a product pen aka prek lake carbon credit hendo laso a carbon credit koson pen si ke paman ponjima bangso phuthak si jasimet tini bangso mailong che than pon posi therang ke thingno than pon nilitum NGO pen HLTEC hin pen lapen ako lapu than pon thulang nilitum non carbon credit aputhat lasi laso carbon credit ali kopi lo dak komama bamboo plantation do ka binglong long laso ali kopi lo laso carbon credit laso putha kali dung chathan jumung pon lo lasi dak arab tu mana kedo tu mana chetong do na phan kedo ka bena choro iglo nilitum positive response long pon lo nilitum anso se laso project ko comment to si kacheng ponjiman at the earliest laso aning kan nilitum cheng ponji posi nilitum dak ake hoitum aprek infinite solution pen ang chetong don kuni pen indoor pen do alang litum pen nilitum collaboration bon non Joki hela pen Sanjit Crow Karbing long lai